Key Dɛŋ. Key Dɛŋ a duɔ̱ɔ̱r ciek cɛ lɛlɛ. Ciek cɛ thal wurɛ. Cɛ thal kuän cɛ thal piny ɛlɔ̱ŋ ma däman wä. Kuɛ tɛ ni bi ku ben run wä. Ok. Mi wi̱i̱ ben tuɔk run mi̱eth kɛ run waŋ. Bi wä pil kɛ thaat di. Bi mäni thaak ŋuan. Ŋuan. Ok, run mi wa wä. Imuɔl kɛ. Mi wa wä. Guam mi dit ci ram bi tok bi ŋal tok alɔŋ wala ba wä jɛ. So try to be there on time, make sure bi cop. Ɛŋot kan show kan ni tok kɔ wi̱i̱ cop late bi ŋä jek dɔŋ cɛ dit kutin go̱o̱ri. Dɔŋ cɛ kɛ kid already. Bä yɛn ma tok ni ne mi̱eth yɛn a gat. Ɛ jani mi bäär cakɔ tok ni kä Addis, ɛ jal mi bäär ɛn jal mɛn ɛn jal ca jɛl ni jɔw kɛ jɛ mɛ. Ci nɛ tok kä Addis, ɛn Addis Ababa cɛ tekɛ show mi gua lɔŋ cɛ la successful. But la ɣän ma tɛ mi ci wi̱dɛ ku gäjɛ la thok. Ɛ tɛ ji̱n jɔy kä ɣöö tɛ la ti kɛ 6 hour wala 8 hour ti mi. Cɛ ti mi ji̱n kä rɔɔdu wala ŋuan yɛn. Ci ɛn kä rɔadä fanani ti ŋuan. Okay. But mɛn ciöt kiɛ larɛ. Tɛ ta̱a̱ kɛ mi go̱o̱rɛ ɣöö man di̱t bä dee rɔ nyɔw mi lɛlɛ jɛ kɛ niak wi̱i̱ kɛ mi. Ŋa̱ni mɛn ciöt kiɛ lat bä. Emmanuel Jal, Lam Kungor Kui Guong, to Manasseh, to Nyapalul Yuel, to Sister J, to my staff Kong Deng Kun Kong. So a lot of musicians, a lot of young guys too. Ti ci lɛ bä raar thin Kakuma. Kä dhɔl ci ciöt kiɛ larɛ. La kɛn rɔ kiɛn ɛ rude wala la kɛn ɛ dhil ilɛ lɔŋ. Kiɛ te na kɛ dhiel mi di̱i̱t ci na rɔ diɛn lueer gaat Kakuma kɛ gaat Bundung. Ɛn gɔaa ci lɔcdä tɛth kɛ ci video mɛ ciɛ guic kuɛ like kä kuɛ share kä ku comment. Thil mi di̱i̱t mi luɔt alɔŋ luɔthɛ jɛ dämanan ni Key Dɛŋ. Thank you.